Issız, karanlık bir ormanın içinde, kulübesinde yaşayan zencefil kedi, gizli bir tarif üzerinde çalışıyordur. Tarifini hazırlarken etrafa yayılan koku ormanın derinliklerine kadar ulaşır ve çevredeki meraklı gözler zencefil kedinin kulübesine yönelir. Kazana yılan ve ejderha gözü koyan zencefil kedi, acaba ne yapıyor olabilir? Hemen bu kanala abone olup yorumlara çılgın tarifine ne eklemesini isterdin yaz. Karışımını tamamlayan zencefil kedi kapıyı açar ve herkesi şaşırtacak o sözü söyler. Haydi, pasta yemeye. Böylece herkes bir gelir ve neşe içinde pastayı yerler.